için doğal öksürük şurubu var mıdır? Vardır, sudur. Bebeklerin eğer çok fazla öksürükleri var ise, nezle gripten meydana geliyorsa bol su içirmek her zaman yararlı olacaktır. Ama bu nezle grip değil, başka bir ateşli hastalıksa ve tekrar ediyorsa, göğsünde balgam hissediyorsanız, elinizi arkasına koyduğunuz zaman hırıltılar, tıkırtılar geliyorsa elinize, hatta kulakla duyabiliyorsanız bunu ve doktorlarınız size çoğu zaman birlikte antibiyotik veriyor, öksürük şurupları veriyor, onlarla geçmiyor, arkasından buhar şeklinde ilaçlar veriliyor ise ve bu iyileştikten sonra birkaç ay veya haftadan sonra tekrar bir kere daha oluyorsa, bu bebekte bir astım başlangıcı olabilir, alerjik bronşit olabilir, doğuştan meydana gelen çeşitli akciğer hastalıkları olabilir, bir yabancı cismin nefes borusuna kaçması bile olabilir. Onun için mutlaka tekrarlayan öksürüklerde veya 3-4 haftadan uzun süren öksürüklerde çocuk doktorunuz yanı sıra bu konunun uzmanı, çocuk solunum hastalıklarına, göğüs hastalıklarına bakan veya alerji astım uzmanlarına görünmek gereklidir. İlk etapta bir öksürük şurubu vermek yerine öksüren bebeğe doğal olarak su vermek daha iyidir. Su nefes borusundaki salgıların hepsinin yapışkanlığını azaltır, akışkanlığını arttırır, dışarıya atılmasını kolaylaştırır. Onun için en doğal, en iyi öksürük şurubu aslında sudur. Onun dışında doğal bitkilerden yapıldığı iddiasıyla satılan birçok öksürük şurubu diğer öksürük şuruplarından çok farklı olmayarak öksürüğün ya sesini keser yahut da içerideki balgamı çok hızlı arttırmak için bebeği zorlar. Ama balgam söktürücü ilaçların bebeklerde özellikle kullanılması sakıncalıdır. O balgamı çıkartamadığı zaman arka arkaya tekrarlayan öksürük krizlerine girebilir bebek. Dolayısıyla nefes almasını zorlaştırabilir. Kısacası bebeğin öksürüğü 2-3 günden uzun sürüyorsa, bir nezle ile ilişkili değilse, tekrarlayan defalarda oluyorsa bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurmanız gereklidir.